жатырсыздар. Бүгінгі ұлы тұлға Шәкәрім бабамыздың рухына арналған ұлылар ұлағаты атты Шәкәрім оқуларының қатысушыларымен кішкентай және үлкен көрермендер. Қайырлы күн, қонақтар, сіздер мақсаттарыңызбен сайысты ашық деп жариялаймыз. Бар болсаң білім, сен сөйле тілім. Жан менен дене бірінде, ойласаң көңіл өзіңе жеңіл. Қайратын қалың күнінде, жас көңілде жарық бар, кәріде кемдік анық бар. Ешік бас жастан, қайтпайтын тастан, ізденуге күшің бар, сайрандап жүріп, сансызды біліп. Қалыпсыз қызық ісің бар, жастықтан қызық іс болмас, кәріде ақыл күш болмас, қайратын қалып, ақылдан талып. Кәрілік келсе басыңа, кәдірің кетіп, заманың өтіп. Жан жуылмас қасыңа, кәрілік деген жұмыс бар, артыңда таяу бір іс бар. Азайып күшің, саудырап ісің. Шалбардай болып беткетсе, отбасын бермей, үй үшін көрмей. Сүйегің қалып беткетсе, тізеңді еп бүге алмай, киімін өндіп кие алмай. Қуарып мұртың, салдырап суалып ұртың. Түздегі қобас жақтар. Бейгай дарын өрге өрлегендей, сезімді қозғап тәтті ой кернегендей. Жанды сөз, бой дерітіп, мау жыратып, әлдегеп жыр бесігі тербегендей. Қауымның қалауына тап келгендей, болғанын болашағын айт көргендей. Керістен тартып жырды жебел оқтай, жәл тегіз қалағанда қас мергендей. Түйсіні бақынға елімен бергендей, өлеңмен өмірге сән бергендей. Қадалып жүрегіне аққан жардай, ояқсын бой кезді жан бергендей. Ерікті билеп алсын айтылған жыр, сырты гүл жарасынды ішіндесі. Жаныңның ләззат алар жарығындай, мәңгі өшпейтұғын төгісін нұр. Үйірлік көкейінде үйіп жатсын, тазартып жүрек кірін жуып жатсын. Қаңсыған шөл даланы қанықтырып, жыр тасып дариядай құйып жатсын. Арымның болсын өлең айнасындай. Көрікті көптің ортақ пайдасындай, жосылып жатсын артта жылтқан жылы, арынды аса өзен айнасындай. Білімділер сөз жазып зарлағанда, ой кезіп жердің жүзін шарлағанда, алдаусыз адам өмірін түзетерлік, әділет, ынсап, мейірім бармаданда. Әйтпесе мәз болып жүрмек қиянатқа, зорлықпен бірін-бірі жалмағанға, мен адамнан таза ақыл табалмадым, ойланып, өзгеденіп қармағанда. Көрсе қызар, жалмауыз бәралдағыш, көп адамның қылығын барлағанда, өнерпаз білімдердің мінез осы, аял, жәрдем, махаббат қалмаған ба. Немесе бұлар бұрын жоқ болса да, әншейін бар деп бізді алдаған ба. Көрінер ғылымдердің сырты таза, тексеріп терең ойға салмағанда. Ақымақ пен айуанның ислам қиды, істерін әбден сынап талдағанда, кей-кейде түзелей келеседі. Кешікпей соғыс ашып белеседі. Айласа артық, қару сай жегіп, мақтан барма бізді елдеседі. Адамдық борышын халқына еңбе қыл, ақ жолдан айнымай арсақта құлағы біл. Талаптан да білім мен өнер үйрен, білімсіз өнерсіз болады ақыл тұл. Өмірімді сат қыл өлгенінше, жопатап жол көрсет, келеше қалу үшін. Қайтадан қайрылып, қауымға келмейсін, барынды мәнді тірлікке бергейсін. Ғибрат алар артынан із қалдырсан, шын бақыт осылық мәңгілік көрмейсін. Ақыр осы адасымай аспандаса, әлемде нәрсе болмас оғандаса, жеті көп жер аспаннан, жеті көп жерден оңай басқыш болып, ғарышқа қол жетеді қармаласа, жанның бәрі мендей жарыта береді, терең ой сауақын мен шамаласа. Өлім маған өмірден мүңе сатты, жанға құрбан құрауға жан жараса. Тұрған отын күл ұлып сөндірумін, жаралы жүрегімден қан тараса, жарты көрген көзімдес болып, ғажап ба, танымай бұлар анталаса. Білімділер насихат көп жазады, адам үшін байым жеп жазады, байқап қарап отырсам соның бәрі дүниені сын алдамшы деп жазады. Мен дағы
тіршілікке қадам бастым, рахат бейнет әріске араластым. Өмір бойы қуанбақ жүрдісі ғой, кейде асып, кейде қашып, кейде сасып.